Selamat hari Rabu dan selamat datang di Rabu Cringe. Selamat datang di Rabu Cringe, di mana kita akan mengkoreksi, mengkurasi, dan mereview apapun yang kalian tag ke Instagram gue. Dan lama-lama kayak namanya jadi TikTok Cringe, I don't know. Pokoknya review hal-hal yang makin banyak TikToknya masuk ke akun Instagram gue di @eno_bening. Jadi kalau kalian punya gambar lucu, video lucu, meme, apapun yang bisa membuat kita cake or cringe, like or block, post aja. Dan sudah ditemani oleh siapa saya di sini sekarang? Asbak vertikal. Asbak kan emang vertikal. Ya udah. Lu kenapa mikir? Gak, gue ketuker tadi vertikal sama horizontal tuh yang kayak gimana. Enggak deh. Asbak horizontal. Lu yain aja tadi kok ngomong. Kan emang ada asbak yang berdiri. Iya sih. Langsung aja kita review sesuatu yang kalian tag ke gue. Niatnya kita apresiasi. Tapi kalau misalnya dia beneran begitu gitu ya, somehow gitu, itu baru very cake. Next. Itu bukan Edozel beneran kan? Maksudnya orang lain ganti Rabu Cringe kan? Iya. Baru gue bilang di awal kan, Rabu Cringe jadi TikTok Cringe lama-lama. Next. Oke, sekarang gue mau cari pacar deh. Bosan gue sendiri. Ya udah. Siapa jodoh gue nih? Tapi bukan dari Sukene kok, dari aku. Oke, ya udah gitu. Woi. Next. Terakhirnya lihat gak? Gimana? Ya, kayaknya Danny Don sudah buat. Sudah, tapi dia lebih next level. Next. A is for Aristoteles. B is for Bolehkah komedi putar belok kanan? C ini nih. is for Cintai ususmu, banji jumping tiap hari. A Akhirnya ada yang cake. Yeay. Sekali lagi ya. is for Aristoteles. B is for Bolehkah komedi putar belok kanan? C is for Cintai ususmu, banji jumping tiap hari. A Lucu. Kan dia juga niat korek-korek video lama. Iya. ABC-nya apa ya? Itu yang gua antusiaskan nih. Kok antusias? Goblok. Apresiasi. Antusias kan aja. Bahasa dia nggak tahu bahasa bikin bahasa baru aja. Lu doang dah udah bener. Next. Kok bisa dapet dia? Nice. Next. Lagi membuka West. Aduh. Blok lah no. Ini blok kali ya nih lama-lama nih ya. Blok aja lah. Gimana? Komen di bawah blok apa enggak nih? Javanes_science sebelah mananya ya? Aduh. Udah bokep kagak lucu lagi. Gimana ya? Komen di bawah deh nih orang blok apa enggak. Next. Sekarang lihat Harap pasti. siapa yang kalah. Masa refresh? Tadi dia bisa. Kalau kayak gini kan refreshnya biru, masih bisa. Ya enggak, Be. Plus tuh sama plus. Bukan, ini kan plusnya plus universal. Kalau plusnya plus 2 Malih, dengerin. Ini plus kan universal ya. Bisa ditimpa sama plus apa aja. Mau merah, mau biru, mau kuning, mau hijau. Asalkan itu plus, bukan refresh. Bentar, gue udah lama banget nggak main Uno sih emang. Salah dong. Oh iya ya? Kan gue kasih plus. Tapi plus bisa di stop. Bisa sampai lu nggak punya kartu plus. Hah? Beda lagi?
Jadi tar. Uno itu, gue misalkan punya kartu plus Nggak, 4. ini plus 4 ini nih. Ini plus 4. Gue punya plus. Ah. Lu nggak punya lah, lu ambil. Nggak, kalau gua hajar pakai ini kan dia kan pakai kartu ini apa? Reverse kan. Kalau gua hajar pakai kartu stop bisa. Ya nggak bisa. Mesti plus. Mesti plus. Mau stop apapun nggak bisa. Harus plus. Ah iya, berarti itu baru make sense. Udah lama nggak main Uno sih. Next. Nah ini suka Neko tadi. Sama kameramen diapain? Ada aja sih kameramen. Next. Anda menaspirasi. Kalau juga bodoh sih ikutan. Gue bercanda bodoh, gue buat bercandain bodoh lo. Gimana? Lo mau mengasuransikan kelucuan usaha dia untuk melucu nggak tadi tuh? Iya. Enggak sih. Ya udah enggak. Next. It's a prank boy. Unexpectedly good. Kaget gue. Timing editannya juga pas. Nice. Next. Ini meta anjir. Bayangkan lagi BGM cewek narsis pose gak jelas. Nice. Next. Apa cuma gue format cuman di TikTokin aja ini mah? Pernah nggak sih lo? Apa cuma gue? Masalahnya tidak lucu. Tapi ya gimana ya? Gue lagi bilang kebiasaan sehari-harian, kepernahan kita, dan mengatasinya pun dengan cara yang sehari-hari juga. Nggak ada yang tekukannya gitu, nggak dibengkokin. Jadi kayak not cake man. Next. Itu dia ada berubah gak sih? Enggak, terus apa dong? Oh, iya kan ini kan challenge yang Iya memang. cewek ini tidak melakukan. Si kameramen nggak cuman ngupload doang. Is she blind or something? Sensor dah, gini jawabannya dah. Next. Bisa nggak lu begini? Lagian memang ada orang yang gue beneran aja deh, emang ini susah banget lakuin ini. Gini-gini kan itu. Gini-gini ada doang kan. yang tiba-tiba jarinya ke sini. Iya nih gini nih kan, gini nih. Padahal begini doang bisa. Iya gini kan, terus tabungin ke sini lagi, terus balikin ke sini lagi, gini lagi ke sini lagi, atau gini nih. Set jempol kelingking, jempol kelingking, jempol kelingking, jempol kelingking, jempol kelingking, jempol kelingking. Tuh masuk TikTok udah ya, follow gua 10.000 follower, langsung endorse gua di TikTok, bodo amat. Next. Ya, mana? Kenapa sih dia kalau joget lucu ini? Kenapa ya? Kenapa ya? Gue maksudnya kayak kodiannya tuh lucu, biasa aja gitu. Karena bercandaan ginjal gua 3 ya oke lah. Cuma dia joget no. Dia punya perks joget. Punya trait joget sih yang gak sih gue yang gue bete tuh kalau gue baca kalimatnya tuh lucu gitu loh. Ginjal gue 3 totalin aja diri gitu loh.
Itu juga masih ada cake-nya buat gua. And I think that's all for today, Singham. Thank you for the meme, thank you for the gambar lucu, for the fitgram, for the video lucu, for the TikTok, rambut cringe jadi rambut TikTok lama-lama. Jadi buat kalian yang udah submit, thank you. Dan kalau kalian suka konten kayak gini, jangan lupa subscribe dan Capek. Gua kan lagi pilek. Jangan lupa subscribe dan jangan lupa nyalain notifikasinya, dan jangan lupa juga untuk share ke tongkrongan kalian, karena di tongkrongan kalian pasti ada yang nggak ngerti kita nontonin apa. Dan jangan lupa follow kami di sosial media, karena di sosial media kami ngapain, dak? Memberikan semen bekas. Nah, dan semen bekas gimana ya? Lu nah aja. Tahu juga kagak. Dan most valuable caker. ABC lah. ABC, gue juga ABC sih. ABC terbaik sih. Tepuk tangan buat ABC ya. Udah menjadi most valuable caker. Kalian tahu gak sih cake itu artinya apa? Google lah. Payah lu. Oke, gue tunggu submitan barang-barang kalian di Rabu Cringe. Dan untuk kita semua, stay clean and sound.